Ein kelda fylt við blóð, úr Jesu agrum rann. Syndarin í Jesu flóð frá øllum reinsast kann. Ja? Nú skal eg bara ætla at snakka um, men hetta er sovorðin inspiratión, sum bara kemur. Halleluja. Tað er ein kelda fylt við blóð, úr Jesu agrum rann. Og syndarin í Jesu blóð frá øllum reinsast kann. Æra veri Lambinum, sum doyði á Golgata. Prís og æra, prís og æra, bæði nú og altíð. Hin ráðsmaður í deyðastund, har eyðugt keldu fann. Tá eg við hana góða funn, eg reinur var sum vatn. Æra veri Lambinum, sum doyði á Golgata. Prís og æra, prís og æra, bæði nú og altíð. Á tú, Guds Lamm, í keldareið, hon missir ei sín hond. Hon frelsir tíni, savnar tey til tín í himli hond. Æra veri Lambinum, sum doyði á Golgata. Prís og æra, prís og æra, bæði nú og altíð. Og síðani eg sá hitt blóð, og friður mín var tað. Tað vera skal mítt takkarljóð, inntil mín síðsta dag. Æra veri Lambinum, sum doyði á Golgata. Prís og æra, prís og æra, bæði nú og altíð. Amen. Amen. Túsund takk fyri, virkiliga. Hvussu er tað, man sigur? Deilig løta. Ynski tykkum øllum gleðiligar páskir, og hetta er dagurin, tá vit hátíðarhalda, at at Jesus reis upp aftur. Amen. Halleluja. Halleluja. Tí heilsast vit hvørjum øðrum, at hann er uppstaðin, og tað verður svarað, ja, hann er uppstaðin. Amen. Hetta er ein stórur partur av okkara trúgv og tí, sum vit standa fyri. Amen. Halleluja. Tað er gott at hava persónligt samfelag við Jesus og merkja og føla hann til. Halleluja. Men tað er eisini gott at hava nøkur ítir í skriftini og nógvar vitnisburðir um hansara lív her á fold, og at hann reis upp aftur og prátaði við nógv menniskjur, aftan á hann var risin upp aftur. So í dag eitur talan, at Jesus er upprisin, sum hann hevur sagt. Og tað er so øgiliga áhugavert. Vit hava eitt skriftstað her í Matteus 28, at Gud er hesin her, sum ger tað, sum hann hevur sagt. Vit hava eina bíbliu her, tey allarflestu av okkum. Har sum tann fyrri bróðurparturin av Bíbliuni er Gamla Testament, og tann seinni parturin er Nýggja Testament. Nýggja Testamentið er evangeliini, sum vóru skrivað um tíðina hjá Jesusi her á fold. Øll brøvini hjá Paulusi, sum vóru skrivað aftan á Jesus var farin til himmals, og brøvini hjá Pæturi og onnur brøv. Men øll Gamla Testament er Tora, ella tað, sum jødarnir brúka sum sínar skriftir, Esaias og allir profetarnir, Mósebøkurnar, Dómarabókin og allar hesar søgubøkurnar, krønikubøkurnar og um hesar profetarnar og kongarnar og allar teir dómararnar og kongabøkurnar og alt hetta her. Tit kenna alt tað, sálmarnir og alt hetta her. Og hetta er skrivað ígjøgnum fleiri, fleiri hundrað ár. Og ígjøgnum øll hesi hundrað árini hevur Gud ígjøgnum síni fólk sagt ymisk ting, ymisk profetisk orð um, at Jesus skuldi koma, frelsa heimin. Og tá ið hann so kemur her beint inn í heimin og byrjar at trakka inn í øll hesi profetiini, og tað sær út í mínum eygum, sum hann uppfyllir tað, sum er sagt, við vilja. Hann gongur beint inn í tað. Og hann sigur eisini: "Eg geri einki uttan tað, sum eg síggi Faðir mín ger." Og vit hoyrdu, Heini nevndi í áðni um, hvussu hann í Getsemane biður, at "Ikki mín vilji, men tín vilji." Og nøkur profetiir fór hann sum ein vaksin maður og trakkaði beint inn í. Til dømis byrjaði hann sína tænastu við at fara inn í synagoguna og lesa upp úr Esaias, tað sum var profeterað 800 ár áðrenn. Fór hann inn í synagoguna, og so las hann upp frá Esaias 1. Tað stendur eisini í Lukas 4, frá vers 16. Og her tosar hann í vers 18 um, at andi Harrans er yvir mær, tí hann hevur salvað meg at kunngera fátøkum evangeliið. Hann hevur sent meg at grøða hini hjartabrotnu, og bera fangum boð um, at teir skulu sleppa leysir, og blindum, at tey skulu fáa sjón, og kúgað verða frí, at kunngera náðiár Harrans. So legði hann bókina, um man so kann siga, legði bókina frá sær. Í okkara føri hevði tað verið Bíblian, tá var tað hesar rullurnar, sum teir góvu hvørjum øðrum at lesa burtur úr. So legði hann bókina frá sær, fekk tænarin hana aftur og sessaðist, og øll í synagoguni stardu eftir honum, og meðan øll stardu eftir honum, stendur í vers 21, tá fór hann at tala til teirra: "Í dag er hetta skriftorð gingið út fyri oyrum tykkara." Hann sigur við tey: "Hetta er meg, tað tosar um." Hann peikar í Esaias 61 og sigur her beint, at hetta stendur, at her er ein komin við anda Harrans yvir sær at kunngera evangeliið og seta fangar fríar. So er tað meg, tað tosar um. Halleluja. Og frá tá av kom lív í tað andaliga lívið, í trúnna hjá øllum hesum her jødafólkinum, sum vóru rundan um hann. Tað vóru nógv fólk, sum fylgdu honum. Og tað var ein bólkur, hesir 12 lærisveinarnir, sum fylgdu honum tætt. Og teir fóru frá øllum. Pætur, hann var so hugtikin av Jesusi, at tá Jesus sigur við hann: "Kom og fylg mær", tá slepti hann fiskigreiðunum og fór gangandi aftan á Jesus. Tað er ein øgiliga radikal handling at fara at ganga beint aftan á Jesus. Halleluja. Amen. Men tað hava vit kall til eisini. Og onkur kallar akkurát nú. Men tað, sum eg ætlaði eisini at seta sum yvirskrift yvir hetta her tekstin, tað er, at tað er intenst at fylgja Jesusi eftir. Ja. Eg veit ikki, hvat fyri betri orð man kann brúka. Tað er hvussu sterkt at fylgja Jesusi eftir. Og eg havi hug at skoyta upp í, at tað er intenst at fylgja Jesusi eftir. Serliga, viss tú fylgir eftir honum intenst. Og tað er tað sterka lívið. At fylgja sterkt eftir Jesusi, sum eg kann vitna um í dag, at tað sigur mær alt. Og alt annað sigur mær einki. At uppliva tað her pulserandi lívið saman við Jesusi er so stórt, at eg býti tað ikki um við nakað. Halleluja. Amen. Halleluja. Og tað er akkurát so sterkt, sum tá Jesus tosar við lærisveinarnar hjá sær. Og hann sigur við teir, at hann fer at rísa upp aftur, og eingilin situr har beint og sigur við teir, hann er risin upp aftur, soleiðis sum hann hevur sagt. Gud er hesin her, sum fortelur langt frammanundan. Heilt frá byrjanini av, allan vegin ígjøgnum hevur hann kunngjørt, at tað skal koma Guds lamb og blíva dripið, blíva ofrað fyri syndir heimsins, soleiðis at menniskjur kunnu koma inn í hetta samfelagið við Gud. Viss tit undrast yvir alt, alt tað snediga, alt tað ringa, alt tað ónda, alt tað ógvusliga, alt tað ræðuliga, sum gongur fyri seg í heiminum í dag, og sum altíð hevur gingið fyri seg, so er tað nakað, sum Gud hevur loyvt fyri, at menniskjur ígjøgnum eitt vanligt lív, eg ígjøgnum eitt vanligt lív, við mínum, eg mundi sagt, upptúrum og niðurtúrum, við tí góða og tí ringa, kann koma í samband við hendan her frelsaran, kann fáa fatur í hetta her akkerið, sum Heini tosaði um, hesa akkerslínuna, og siga: Jesus, eg vil fylgja tær. Og tað er okkara einasta vón, tað er okkara einasti møguleiki her í lívinum fyri einum góðum lívi í ævinleikanum. Tað er at taka við seg vónina hjá Jesus. So eisini okkara vón her í lívinum. Halleluja. Amen. Halleluja. Og eg haldi, tað er nokk so sterkt. Tað vóru nakrir, tað bleiv gjørd ein kanning eina ferð. Tað vóru nakrir skúlanæmingar í USA, ein universitet ella ein college, haldi eg tað var, sum tóku 48 av teimum mest ítøkiligu profetiunum um Jesus og fóru at seta tey upp. Tey funnu út av, at nøkur av hesum her profetiunum kundi hann við beráddum huga ganga inn í sjálvur og siga: Andi Harrans er yvir mær, lesa tað upp sjálvur, alt hetta her. Men summi av profetiunum hevði hann ikki ávirkan á sjálvur sum menniskja. Til dømis tað, at hann búði í Nasaret og bleiv, altso, beint áðrenn hann skuldi føðast, bleiv fluttur við hasardferð til Betlehem at blíva føddur, tí at tað bleiv útskrivað ein mannteljing. Og soleiðis hendu øll møgulig ting, áðrenn hann bleiv føddur, sum eisini vóru profeteraði. Og at hann skuldi doyggja, og at hann skuldi blíva gjøgnumstungin, ikki bara dripin á nakran annan máta, og at hann skuldi verða svikin, og at hann skuldi gera undur, og at tænastan skuldi byrja í Galilea, og at hann skuldi doyggja ein ógvusligan deyða, og at hann skuldi ríða inn á Jerusalem á einum asna. Øll hesi her tingini settu tey upp, og so vóru tey biðin av professaranum um at rokna upp á hetta her, sannlíkindini fyri, at ein persónur kundi uppfylla øll hesi her 48 profetiini. Og tað eru meiri profetiir enn tað í Bíbliuni, rættiliga nógv meiri. Viss man fer at taka øll ting, sum peika á Jesus, eisini minni ítøkiligt, so eru vit oman fyri 300. Men her vóru 48, sum vóru ógvuliga ítøkilig, og tey fóru at rokna út, hvat sannlíkindini vóru fyri hesum her. Tí at, til dømis hetta, sum vit lósu úr Esaias, tað er 800 ár, áðrenn hann kom. Og tá vit so lesa um onnur profetiir, tá eru summi av teimum 300 ár áðrenn. Tað er eisini rættiliga long tíð. Og at hann skuldi koma inn sum ein maður og uppfylla hesi her, tað var sannlíkindini ein út av einari milliard í potens, altso 13. potens, altso, tað er 117 nullir aftan á eitt tal her, ja. Tað var tað, sum tey fingu tað til. Og tað er eitt sterkt, tað er eitt øgiliga sterkt prógv, ella tað er ein øgiliga sterk ábending um, at hetta er maðurin, hetta her. Og tá eg nú havi lisið síðstuni, so síggi eg hesir prestarnir, fariseararnir og hesir ráðharrarnir, sum eru svakir um, at tað er komið lív í trúnna hjá teimum. Teir vilja hava sínar deyðu formar, og persónurin Jesus er komin inn og uppfyllir hesi her profetiini um Messias. Teir eru enntá so svakir, at teir vilja drepa hann, teir eru eisini teir, sum fáa koyrt undir fólkamongdina, so hann blívur dripin. Teir leggja eisini upp ráð at drepa Lazarus, sum var eitt livandi vitni, sum gekk spilllivandi framman fyri øllum, og hann hevði verið deyður í tríggjar ella fýra dagar, ella hvat tað var. Altso, so svakir vóru teir. Og enntá aftan á hann var krossfestur, so eru tað teir, sum siga, vit mugu halda vakt um grøvina, tí at her má eingin. Og enntá tá hann so rísur upp aftur, og vaktirnir koma púra skelkaðir framman fyri prestarnar og fyri høvuðsvaktina har beint, siga, hvat skulu vit gera við hetta her? Teir fara djúpt í lumman og betala teimum fyri at dylja útyvir sannleikan, at Jesus er uppfylt, Jesus er sannleikin sjálvur. Fyri at dylja útyvir, at hetta má ikki koma út, tí vit vilja halda fast um eina deyðatrúgv. Vit vilja ikki hava lív í hana. Og forhangið, sum skrædnaði. Og forhangið skrædnaði, tað máttu teir seyma saman aftur. Og, altso, tað bleiv gjørt nógv fyri, at tað mátti ikki koma for nógv lív í. Amen. Men vit, sum hava upplivað eitt sindur av lív, vit vilja hava meir. Og eg vil hava meir. Halleluja. Og tað blívur øgiliga sterkt persónligt eisini, tá ið Jesus hevur sagt nøkur ting, og man so byrjar at ganga í tað. Eitt, sum eg eisini kom í tankar um, tað er, Gud, hann er, sjálvandi er Gud alt valdandi, ja. Og hann ger hetta her í Ísrael, meðan landið er hertikið av Rómverjum. Rómverjar vóru tá tað størsta ríkið, tað mest, hvat skal man siga, siviliseraða ríkið, hevði mest kontanta hermegi, hevði mest ordan í tingunum, og høvdu góð amboð til, viss tað kom nakar fólkauppreistur, at líkasum at berja niður við. Og viss Jesus bleiv saddur til at vera ein kongur jødanna, og tað bleiv heitt á hann teir frá prestunum um at líkasum at sleppa av við hendan her uppreistrarmannin, so vóru teir akkurát teir røttu til at gera tað. Og vit vita søguna um, hvussu Jesus bleiv leiddur til Pilatus. Pilatus sigur: "Hetta er ikki mítt problem, koyr hann til Herodes." Og Herodes sigur: "Hetta er ikki mítt problem, koyr hann aftur til Pilatus." So hann hevur singulerað í tí rómversku skipanini inntil til síðst. Teir rómversku soldatarnir taka lívið av honum. Og vit kenna eisini til søgufrøðingin Josefus, Josefeus, sum skrivar um hesi tingini her, ja. So enda tann rómverska maktin bleiv brúkt fyri at staðfesta hesi tingini, sum hendu, bleiv brúkt til at útføra tað. Og tað er eitt, sum eitur, nú hevur tú vitað, hvussu tað er, eg haldi, tað eitur at vera ein almennur notarur. Tað er ein funktión, at man kann vera ein, sum váttar. Og hvis eg ikki fari skeivur, so eitur tað notarius publicus. Ja. Tað er so snedigt orð, sum bara heftir við, tá man hevur lisið eitt sindur av løgfrøði. Notarius publicus. Tú kanst fara oman á dómaraskrivstovuna. Hvis tú hevur eitt ella annað, viðtøkur í einum felagi, ella tú hevur eitt ella annað, tú skalt gera handil við onkran, lat okkum siga, onkran landið hundarnar til, og tey skulu fáa váttaðan rættleikan í hesum dokumentunum, at tað er ein hægri myndugleiki, hægsti myndugleiki, dómsvaldið í Føroyum, kann seta sítt stempul á og siga, at her er persónurin er reellur, og dokumentið er reelt, tað standa vit inn fyri. Og tá eg síggi, hvussu Gud sendi sín einasta son inn at singulera millum Herodes og Pilatus og hermenninar og blíva pískaður og alt hetta her, og í tí rómverska hervaldinum, sum var so stórt tá, tá síggi eg eina mynd av, at Gud brúkar rómverska megina, rómverska maktstrukturin til at vera ein váttan, ein staðfestari av, at hetta fór fram í heimssøguni. Halleluja. Teir fungera, um man so kann siga, sum ein sovorðin her. Nú veit eg ikki, um tú vil siga tað um aftur. Notarius publicus. Ein, sum stemplar á, hetta her er farið fram. Og vit ganga her bara 2000 ár aftaná, og tað er nógv fólk, sum sum ikki hava tilstrekkiliga trúgv, ella sum ikki hava fingið ta náðina, ella til at siga, ja, men hasin Jesus skal vera mín frelsari. Hasin Jesus fyri 2000 árum síðan. Eisini fyri meg, mítt viðkomandi, tá eg havi trupulleikar. Nei, hann skal koma inn. Tað, sum hann sigur, vendir upp og niður, tað er tað, sum eg kasti meg í. Og vit hava onnur ting, sum staðfesta tað eisini. Til dømis tann parturin av heiminum, sum vit liva í, hevur reist seg upp í eini kristnari sivilisatión, og er nógv, nógv betri og flottari og lívssælari enn nakað annað, sum tú kanst finna ymsa aðrastaðni á klótuni, har tey ikki hava tikið við, hvat Bíblian sigur, og hvat Jesus sigur er rætt og skeivt. Menniskjakærleiki, næstakærleiki, øll hesi tingini, ja. Eg ætli at undirstrika hetta her eina ferð afturat við hesum profetorðunum her beint. Tað bleiv gjørd eisini ein kanning, har sum tað, sum tey kalla fyri social experiment, har sum tú fert og kannar nøkur ting upp á vanlig fólk. Og tað var ein, sum fór at kanna hesi tingini við hesum profetiunum. Hendan tekstin úr Esaias 53, vit kenna hana, vit kenna Esaias 53, har tað stendur um Jesus, ja. Eg kann lesa tað her beint. Men tað var sjúkur okkara, ið hann bar, tað vóru pínur okkara, ið hann legði á seg. Og vit hildu hann vera heimsøknan, slitnan og plágaðan av Gudi, men hann var særdur fyri brot okkara, soraður fyri misgerðir okkara, straffin var løgd á hann, so vit skulu hava frið, við sárum hansara eru vit grødd. Vit viltust øll av leið sum seyðir, vit vendu okkum hvør sín veg, men Harrin læt falla á hann skyldina, ið lá á okkum. Hann var illa viðfarin, og hann bar tað stillur. Hann læt ikki upp munnin, sum lamb, ið verður leitt av stað at verða dripið, sum seyður, ið tegir, tá ið teir royta hann. Hann læt ikki upp munnin. Hetta her pappírpettið, uttan at skriva, at tað var frá Esaias, og so gingu fólkini runt og prøvaðu á arbeiðsplássinum og spurdu kameratar: "Kanst tú líka prøva at lesa hetta her og siga mær tvey ting? Hvønn heldur tú, hetta tosar um? Og hvar heldur tú, tað stendur skrivað?" Og tað vóru fólk, sum ikki høvdu so ræðuliga, ikki gingu, sum man sigur, at møta til dagligt. Og øll, næstan øll svaraðu: "Hetta handlar um Jesus." Vit skulu minnast til, at hetta her er skrivað 800 ár, áðrenn Jesus kom. Hetta kann ikki vera greiðari um, hvussu hann bleiv sundursoraður fyri okkum. Og tey allarflestu svaraðu: "Ja, men hetta má vera onkrastaðni í Nýggja Testamenti." Tí at hetta er so greidliga, hvat tað gekk fyri seg, at hetta má vera skrivað aftaná. Á, ja. Ja. Og poengið er tað, at Jesus, Gud sjálvur, tann alvaldi, hann er tann, sum 800 ár frammanundan, og í ymsum pettum, øllum møguligum staðni, eisini í sálmunum, hevur skrivað um, hvussu hetta fór at henda. Og hvis vit so hugsa um lærisveinarnar, so síggja vit, at enntá teir hava havt eina stóra avbjóðing. Tí tað hevur verið ræðuliga intenst at fylgja Jesusi eftir. Tí hann kundi fortelja teimum áðrenn: "Skulu vit betala skatt? Ja, men far oman til handan sjógvin har, oman til Sjóvarmálan, og tak ein penga burtur úr einum fiski." Og so fóru teir. So tóku teir eina mynt burtur úr einum fiski og betaltu tað, sum keisarin átti. Tað hevur verið øgiliga intenst at fylgja einum, sum hevur kunnað sagt frammanundan, hvat fer at henda. Og tá tað kemur til tíðina, tá hann skal doyggja, so kunnu vit lesa her beint í Lukas 22, frá 15. Og viss tú setir teg sjálvan inn í støðuna av at vera lærisveinur og fylgja Jesusi tætt uppá, á tann intensa mátan, ha? Hvussu kraftigt hevur ikki verið at sita her beint og lurta eftir, meðan hann sigur hesi orðini her beint í Lukas 22:15. Hann segði við teir: "Mær hevur hjartaliga longst eftir at eta hetta páskalambið við tykkum, áðrenn eg líði." Altso, hetta er øgiligt. Hann veit av, at nú endin er nær. Hann hevur fortalt teimum tað, at nú koma teir eftir honum. Og so sigur hann vers 16, eina ferð afturat staðfestir hann, at her fer okkurt at henda. "Tí eg sigi tykkum, eg skal aldri aftur eta tað, fyrr enn tað er vorðið fullkomið í ríki himmiríkis." So tað fortelur hann teimum. Hann tók nú kalik, takkaði og segði: "Takið hetta og býtið tað ímillum tykkara. Tí eg sigi tykkum, frá hesi stund skal eg ikki drekka av ávøksti víntræsins, fyrr enn í ríki himmiríkis." Eina ferð afturat fortelur hann her beint, at hansara tímiliga lív At eta og drekka er liðugt. So tók hann breyð, takkaði og breyt tað og gav teimum og segði: Hetta er likam mítt, sum verður givið fyri tykkum. Gerið hetta til minni um meg. Fyristilla tær at sita har við borðið og siga: Tað ganga bara nakrir tímar, so verði eg krossfestur. At hann kann forútsiga tað. Og eg skal fortelja tykkum eitt. Nú taka tit breyðið, bróta tað millum tykkum. Og hetta mugu tit gera til minnis um meg. So brýtur hann breyðið framman fyri teimum. Sum ein mynd um, at hann blívur brotin sundur. Altso, hvis eg siti har beint, hjartað hevði verið heilt uppi í hálsinum. Tí hetta her er, altso, talan er so mikið intens og sterk, ha? Og so sigur hann: Somuleiðis tók hann eisini kærleikin aftan á kvøldmáltíðina og segði: Hesin kærleikur er hin nýggi sáttmálin í blóði mínum, sum verður úthelt fyri tykkum. Eina ferð afturat, altso, blóð mítt verður úthelt nú. Tað dreiar seg bara um nakrar tímar. Og sum um hetta ikki var nóg sterkt enn, so sigur hann í vers 21: Men hond hansara, sum svíkur meg, er við mær á borðinum. Altso, her situr ein av okkum 12, 13 við Jesusi, sum fer at svíkja meg. Altso, eg hevði mist hondina her, og teir fóru at spyrja hvønn annan: Hvat er hetta fyri? Og hann sigur við teir at møta honum aftur í Galilea, tá hann er risin upp triðja dagin. Tað er heilt ótrúliga sterkt. Og so koma kvinnurnar, tá, í Matteus 28. Lat okkum prøva at lesa Matteus 28. Og hann sigur við teir í Matteus 27: Tit mugu minnast til at fara til Galilea, tí eg skal møta tykkum í Galilea, tá eg rísi upp aftur. Tað stendur allarsíðst í Matteus 26. Og tá vit so fara í Matteus 27, Tá ið morgunin var komin, hildu allir høvuðsprestarnir og hinir elstu fólksins ráð ímóti Jesusi. Nei, tað er 28, vit skulu vera í. Eftir sabbatin, tá lýsti á fyrsta degi í vikuni, komu Maria Magdalena og hin Maria út at hyggja eftir grøvini. Og tá var stórur jarðskjálvti, tí eingil Harrans kom niður av himli, steig til og velti burt steinin, setti seg á hann. Tað var sum snarljós at síggja, og klæði hansara vóru hvít sum kavi. Av ræðslu fyri honum skulvu teir, ið hildu vakt, og vóru sum deyðir. Men eingilin tók til orðini og segði við kvinnurnar: Ræðist ikki, eg veit, at tit leita eftir Jesusi, hinum krossfesta. Hann er ikki her, hann er risin upp, sum hann hevur sagt. Tað var tað, sum eg legði dent á. Komið og síggið staðið, ið har hann lá. So biður hann teir fara avstað. Ja, til tað næsta vers. Og skundið tykkum avstað, og sigið við lærisveinar hansara, at hann er risin upp frá hinum deyðu. Hann fer undan tykkum til Galilea, har sum tit skulu síggja hann. Nú havi eg sagt tykkum tað. Hann sigur, nú havi eg sagt tað, sum eg havi fingið boð um at siga. Og tann síðsta krúllan í tí, tað er, minst til, vit skulu møtast aftur í Galilea. So fara teir til Galilea og møta Jesus. Tummas fer ivast og spyr, um hann kann sleppa at nema við sárið í síðuni, og nemur við tað. Eg hevði gjarna viljað verið har. Eg hevði gjarna viljað verið har í hansara persónligu nærveru. Eg hevði gjarna livað í hasum har sterka har. Og eg kann vitna, at til tíðir í mínum lívi havi eg livað rættiliga sterkt og rættiliga intenst saman við Jesusi. Beint har framman fyri hansara ásjón. Og til tíðir eri eg traknaður eitt sindur burtur frá. Ikki tað, at eg ikki havi verið frelstur, men eg kann lova tykkum fyri, at tað, sum er mest spennandi, tað er at vera har beint heilt inni at Jesu síðu, har sum tað er sterkt, har sum tað er spennandi, og ganga í hansara fótafet, og merkja hansara nærveru. Tað er ein av teimum sterkastu vitnisburðum, sum eg havi í dag. Tað er at merkja hansara nærveru. Og síggja, hvussu hansara sannleiki leiðir meg gjøgnum lívið. So, eg má siga, sum nógvir vísir menn hava sagt, eg haldi ikki um meg sjálvan, at eg havi klárað tað. Paulus, hann sigur í Filippibrævinum 3:13: Brøður, eg haldi ikki um meg sjálvan, at eg havi vunnið tað, men eitt geri eg. Gloymi tað, sum aftanfyri er, rætti meg eftir tí, sum frammanfyri er, og stevni ímóti málinum til sigurslønina, sum Gud av hæddini hevur kallað okkum til í Kristi Jesusi. Eg stevni handan vegin eftir hesum her kallinum. Og hvis vit lesa tað her í King James, so síggja vit, at tað er ikki bara Gud, sum situr á hæddini og kallar okkum, men hetta er eitt høgt kall til okkum um at koma upp á hasa hæddina við Gud. Og tað er har, eg vil fara, tað er har, eg vil liva. Og eg vil gjarna hava tað her, at tað er intenst. Og eg veit tað gott, at tað er radikalt, men tað er tveir mátar at vera radikalur uppá, hvussu er. Ein er at vera øgiliga upptikin í sær sjálvum, stoltur og ógvusligur og brasandi. Og tann karakterin síggja vit í Pæturi viðhvørt. Hann sigur við Jesus: "Tú skalt so aldrin líða, og hvis allir hinir svíkja teg, so skal eg ikki." Og hann tekur svørð við sær at kvetta eitt oyra av einum høvuðsmanni. Tað síggja vit. Tann karakterin hava vit kanska eisini viðhvørt. Men hann hevur eisini hin eyðmjúka karakterin, at tað ber til at vera radikalur upp á ein eyðmjúkan máta, og siga: "Veitst tú hvat? Eg sleppi fiskigreiðunum, eg sleppi tí, sum annars gevur meining, og byrja at fylgja Jesusi eftir. Taka hann fyrst, søkja Guds ríki fyrst." Amen. Klára tit at minnast til, hvat titilin var á taluni, hvis eg spyr tykkum aftur? Tað er intenst at fylgjast við Jesusi. Serliga, hvis man fylgir honum intenst. Gleðiligar páskir, øll somul. Vit fara at syngja ein sang, ha? Túsund takk fyri, Hermann. Fantastiskt flott. Halleluja. Okkum tørvar opin eygu fyri at síggja tað her. Okkara blindaðu eygu tørvast at verða latin upp. Halleluja. Amen. Jesus, halt mær við tín kross, har ein kelda flýgur, sum frá synd ein reinsan er, sorg og pín og grønir. Krossurin. Krossurin, krossurin, øll mín æra ber. Til er tað í himlinum, betri prís fram er. Har við krossin skelvandi, tú, á Harri, fanst her. Har við tínum kærleika fast til tín tú vanst meg. Krossurin, krossurin, øll mín æra ber. Til er tað í himlinum, betri prís fram er. Á Guds Lamm á krossinum, eg teg síggi hanga, í hans skugga hvønn ein dag, lær tú meg at ganga. reisa okkum upp. So syngja vit hetta her. Krossurin, krossurin. Krossurin, krossurin, øll mín kæra virði. Tað er tað í himlinum, vit finna fram við. Amen. Takk og lov. So takka vit fyri hesa løtuna.